Yul Edochie come talk say, "All my enemies, this is how I go handle una one after the other." Hey, hey, wahala dey o. Odiegwu, please o, take it easy. I dey beg you, I dey beg you, Odiegwu, please. It is not our fault. We are not your enemies. We have been praising you, but because of how you went about with this whole second wife issue, na why we come still say, no, we want to reset your brain somehow. No be say we dey insult you. Wahala dey. Ah, Yul Edochie said he go use machete to cut all his enemies into pieces. Wahala dey. My people, no be small thing o. Like, this man, e no dey ever rest. E no dey ever rest. Na why we dey talk about him. This man, he wants to be on the limelight, and that is why we want to always talk about him whenever he will come online to come and yarn dust. Una know say I like aproko. I love aproko die. Na why I come talk say, this one, e no go pass me by. I must bring it tell, make una see as e be. So una know the koko, make we check the comment section. Make we check out the comment section, because una know say for comment section, we go see different reactions, okay? Ha! This person come talk say, "I laughed. This is hilarious though. Nonsense breaker, stupido." No be small thing. Now, this person come talk say, "Good movie. I always love the way you bring actions to life and in reality the way it is in real life. Thank you, son." Now, a top fan by name AK Adoration Comedy come talk say, "This is extremely funny. I laughed to the extent that I didn't know when I mistakenly went to my mom's purse and collected 10K." Wahala dey. Now, this person come talk say, "See me laughing here like mumu before I remembered Juju Austin and laugh has disappeared." Odiegwu. Wahala dey. Now, this person come talk say, "You bụ onye film. Online in-laws don free you small. Face your colleague o, enjoy your break, dear sir." Wahala dey. Ha, my people, this one, wetin you go call am? Wetin we go call this one? Yul Edochie, wetin we go call this one? Say you go, like, for real, you are going to use machete on your enemies. My dear people of God o, if you are an enemy of Yul Edochie, abeg o, make you just take yourself out from his space. He come talk say he go use machete on anybody that will come in between him and Judy Austin. No be small thing. Now, this person come talk say, "I have forgiven you. Oya, come." Odogwu, your wife saw cutlass. She started shouting, "Jesus." I just like the way you always interpret your role. Ha, wahala dey. Ah, wahala dey, my people. No be small thing. Unique Treasure come talk say, "Did I hear her say, 'Solomon, you are wicked'? You na madman." I can feel what May is going through. May God will always fight for her and protect her from all harms in Jesus Christ's name. Amen. Wahala dey, my people. Una know as e be now. Una know as e be because una know say I dey bring una hot aproko as e dey hot. Like Yul Edochie, this man, he does not even want to rest. He does not want to rest for one bit o. He wants to be on the limelight, like that spotlight. He always wants to be there, showing you people so many funny things o, things, especially things wey una go dey use dey talk about him. That's why I see am, my people, and I said, let me bring it here. Make una tell me what you think down in the comment section. Odiegwu, I mean say Odogwu. Hey, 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 the two wives. So many reactions here. Like, guys, which one will I read and which one I will not even read? Like, please, if you have time, go to his page and, you know, watch it and have a good laugh, because that man is something else. Yul Edochie is something else. Tell me what you think. Please do not forget to share, recommend this channel to your friends and loved ones. My name is Gist Monger, and I'll see you guys on my next one. Take care and bye-bye.